Inkokheli ye-EFF umnumzana Julius Malema imemelela abemi boMzantsi Afrika ukuba bamanyane balwe nokuxhatshazwa kwabasetyhini nabantwana. Our communities must take a leaf from the 1976 generation and organize themselves in a defense of the lives of women and children and report perpetrators of abuse before there is a loss of life. Nanjengoko eli lisekwidabi lokulwa nokunwenwa kwentsholongwane yeCorona, ukaMalema utyhola umongameli Cyril Ramaphosa ngokushiya bemibele enyanyeni. As COVID-19 takes its toll on the country, the masses of our people, in particular the youth, are left to fend for themselves against the deadly virus and the painful reality of poverty. Kokokuqala olusuku lwanamhlanje lubhiyozelwa kungabanjwa zindibano zabantu abaninzi, kodwa ukaMalema ukholelwa kolokuba kuninzi kunokufundwa kulutsha lwango-1976. The COVID-19 pandemic has brought into sharp focus not only the broader radical and economic inequalities in our country, but has also exposed how our education sector is based on the same apartheid separate development that characterized schooling in 1976. Le nkokheli ye-EFF ithi umongameli Ramaphosa kufuneka athathe uxanduva ngokunyuka kwamanani abantu bosuleleke intsholongwane yeCorona nabasweleke ngenxa yale ntsholongwane. Utyholo kaRamaphosa ngokubeka ezoshishino ngaphambi kokhuseleko loluntu. He will be held personally responsible for the loss of life that is going to happen as a result of his decisions. Ugxeka kabukhali urhulumente wasempuma koloni ngenkqubo ephehlelelwe kule veki iphelileyo yezithuthi zokuthutha izigulana. Eastern Cape, EFF, your immediate challenge is the scooters. Deal with the scooters the same way the 1976 dealt with a nonsensical apartheid regime. Lo mbutho we-EFF uthi utywala kufuneka buyeke ukuthengiswa kwakhona kwaye umemelela ukuba lumiso unyulo lomasipala lonyaka ozayo.